Tere jälle, head Sokkernete vaatajad, meie saate üks ühele järjekordne episood on teie ees. Jalgpall on imeline selles mõttes, et ühe päevaga, isegi 1 minutiga võib kõik muutuda. Ühel päeval oled jalgpalligrupi peatreener, järgmisel päeval juhtub nii, et enam ei ole. Paide linnameeskonnas ei tööta enam peatreenerina Vladimir Vassiljev, aga ta on leidnud aega, et tulla siia meie stuudiosse. Tere, Vova! Tervist! Aitäh sulle kõigepealt, et aega leidsid. Ma tegelikult alustuseks küsin seda, et nagu ma ütlesin, jalgpallitreeneri päevad, me teame, on hästi tihedad. Nüüd järsku ei ole. Mida sa teed nende tundidega, mis üle jäävad nii-öelda? No esiteks ütlesid, et aitäh, et aega leidsin. Millal siis, kui tegelikult nagu nüüd palju aega, millega sisustada ja proovin nagu ikka jalgpalli juures olla, proovin vaadata hästi palju jalgpalli ja võib-olla analüüsida seda nagu ka tööd, mis me oleme siin aasta aega teinud Paides, et leida võib-olla need probleemsemad kohad, nagu kus ise eksisin ja võib-olla, et need samad asjad ei juhtuks nagu edaspidi. Aga üldiselt maikuu on pikk, naudin perega ja võib-olla tegelen rohkem oma hobidega. Perega saad nüüd olla, eks ole? Saan küll, jah, et selles mõttes, et nagu nii rutiin on täpselt samasugune, lapsed koolis, lasteaiades, aga selles mõttes, et võib-olla saame siis õhtused ajad rohkem olla koos. Nagu ütlesid, hobid jääb nende jaoks ka nüüd aega natuke? Mul on üks väga hea hobi tekkinud siin padeli näol, et siis saan võib-olla rohkem keskenduda ja lihvida oma oskusid. See tõde vist kehtib tegelikult nagu alati, nagu öeldakse, et jalgpallitreener, et sel samal hetkel, kui ta annab allkirja, et ta asub tööle, siis ta tegelikult nii-öelda allkirjastab ka selle, et ta mingil hetkel ju lahkub. Samas sul nagu sellist ametist lahkumist ei ole ju karjääri jooksul enne olnud. Niimoodi, et kutsutakse kontorisse ja öeldakse, et nüüd on kõik. Täpselt. Nimetame me seda siis, ma ei tea, vallandamiseks, milleks iganes, eks ole, aga ütleme, et see juhtub nagu hetkega üle. Ja, täpselt, sul on õigus ja ma ka analüüsin nagu, et esimene kogemus, mitte kõige parem kogemus, aga jah, et Levadias me põhimõtteliselt nagu Markoga ise lahkusime, siis veel töötasin seal pool aastat ja siis teed läksid lahku, et läksin ikka nagu treeneri rolliga edasi. Nõmme Unitediga meil oli positiivne kõik, võitsime ja siis leidsin uuemat töökohta ja Šamolinis ka oli niimoodi, et töötasin oma lepingu lõpuni, lihtsalt edasi ei suutnud nagu leida, ütleme, neid tingimusi, mis mõlemale nagu sobiksid, aga siin esimest korda sain sellest nagu lööki, mis on kindlasti nagu ebameeldiv, aga kogemuseks on väga hea ja väga hea just nagu selle külje pealt, et saan nagu analüüsida nagu, et kuidas siis nendes olukordades siis edaspidi käituda. Oled nagu, see on emotsionaalselt kindlasti keeruline, et oled sa nüüd, kui me siin räägime ülejärgmisel päeval, oled sa nagu selle ära seedinud enda jaoks juba või kuidas sellega on? No ütlen ausalt, et tegelikult võib-olla peale seda jutu spordidirektoriga oli korraks selline nagu, ütleme, ebameeldiv mitte isegi ebameeldiv, vaid natukene šokeeriv seisund, aga nagu üldiselt nagu sain kuidagi kiiresti nagu sellega omas peas hakkama, et pigem nagu ootasin rohkem isegi seda kokkusaamist Veiko Veskimäega, et temalt seda kuulata ja natukene nagu siis rääkida detailsemalt nagu nendest asjadest, et põhimõtteliselt nagu peale järgmisel hommikul, kell 8 hommikul me saime Veikoga kokku ja peale seda vestlust mul oli nagu süda, ütleme, rahul ja tegelikult me lahkusime väga positiivselt just nagu Veikoga ja klubiga, et ütleme nagu leidsime kompromisse ja edaspidi nagu sa siin mainisid, et tegelikult nagu me kõik treenerid elavad selles seisundis, et üks päev nagu nii sind vallandatakse või siis leping saab otsa ja sa pead olema selleks valmis ja ma arvan, just nagu see kogemus ongi väga-väga oluline mulle praegu ja kindlasti me leiame põhjused, nagu miks kõik see juhtus, nagu siiamaani ma ei saa nagu täpsemalt aru, nagu mis selle taga oli, aga nagu jällegi kogemuseks on see väga oluline. No sa mainisid tegelikult, ma hüppaks korra tagasi sellesse Levadia aega, et nagu me kõik teame, eks ole, et Marko Savitšiga ise panite ameti maha. Räägi võib-olla natukene, nüüd on sellest natuke aega möödas, lihtsalt ka sinu seisukohast puhtalt, eks see on iga kord erinev, aga kuidas treener nagu jõuab selle tundeni, et mul ei ole võistkonnale enam anda? Kas
midagi või piisavalt, ükskõik kuidas me seda nimetame? No ma arvan, nagu töötades Levadias just need viimast 1,5 aastat, millal me olime nagu Markoga peatreenerid, et oli väga emotsionaalne ja nõudis väga palju pingutust ja ütleme, energiat just nagu mentaalselt nagu. Ja kõik tegelikult meie siis see protsess oli üles ehitatud sellele, et mitte isegi nagu meistriks tulla, vaid et nagu üritada nagu Euroopas teha midagi sellist, mis Eestis ei ole kordagi keegi teinud. Et tegelikult me elasime täpselt nagu selle ideega, me võidame nagu seda liigat ja siis on see meistriliiga kogemus. Aga selleks hetkeks ka nagu oli esimest korda vist, ma võin eksida, et me pidime mängima seda väikest turniiri nagu, et me ei saanud kohe nagu esimesse raundi, pidime läbi seda turniiri seda tegema ja see oli väike selline ebamugav case ja me üritasime, me läksime sinna Islandile kindlasti selle eesmärgiga, et me seal tuleme võiduga. Ja ma arvan, et see sama Islandi mäng või see šokkaotus nagu nii suurelt ja ütleme, me oleme suht põhimõtteliselt nagu see viimane mäng by the floor, et hambutud nagu, et meil ei õnnestunud mitte midagi ja meil nagu lihtsalt mängiti üle ja see oli nagu, ma arvan, see esimene raputus nagu, kus me hakkasime tundma, et või siis mitte tundma, vaid kus oli nagu kõik meie unistused nagu purunesid nagu ja peale seda nagu oli ka paar ebaõnnestumist, Kuressaare näol see viig ja siis kui juba praamiga tulime tagasi, siis kuidagi mõlemad Markoga, kui me vestlesime, oli nagu aru saada, et meil lihtsalt nagu see sama emotsioon või see sama eufooria, mis oli nagu või mille järgi me üldse hakkasime nagu seda projekti ehitama, on nagu ära läinud ja korra mõtlesime, et nagu mis nüüd edasi nagu ja selleks nagu hetkeks meil ei olnud vastus nagu, et kuidas me siis, mis me nagu teeme nagu meeskonnas teistmoodi, et jälle käivitada seda samat nagu suurt energiat, mis viib meid järgmise tiitlini nagu. Ja ma arvan, see oligi nagu õige otsus nagu astuda tagasi ja anda kellegile, kellel on jällegi uued energiat, ambitsioonid, ideed nagu, mis siis meeskonnaga teha. Mis vahel juhtub on see, et ütleme siis selle kohta, et nagu meeskond ei usu enam treeneri ideesse või sellesse. Kas sa Paides näiteks midagi sellist üleüldse selle aja jooksul tunnetasid, et sa pead nagu ekstra vaeva nägema, et mängijad saaksid aru, mida sa täpselt tahad neid? Ma arvan, et kui ma siin hüppan tagasi nagu Leva case'ile, et seal kindlasti ei olnud seda nagu, et mängijad ei uskunud või midagi, lihtsalt, et see projekti teema, kui me võtame nagu üldiselt tervikuna seda projekti, siis sellel projektil minu arust nagu oli see energiat vaja uut nagu. Aga kui me räägime Paidest, siis ma ausalt nagu kordagi ei ole tundnud, et mängijad ei võta ideed nagu külge, et pigem seal olid nagu teised nüansid, et nagu meeskond, keda me siis hakkasime nagu mängitama talvest, et pidime hästi palju seal tegema vahetusi ja mis ei olnud nagu tingitud nagu kvaliteedis, vaid pigem nagu mingi pissidetailidega oli seotud näiteks vigastused või siis kord me kaotasime 2 Brasiilias, nad pidid viisa teema, ehk siis neil viisa sai otsa ja nad pidid nagu seda klaarima Brasiilias, et nagu need 6 aega ei olnud ja sellised nagu pissidetailid, aga nagu me teame, et nagu jalgpallis ei ole need pissidetaile ja siis lõpuks ma arvan lihtsalt me ei suutnud nagu, või siis mul ei andnud aega lõpuni nüüd siis tekitada tuumiku või nagu panna neid nagu minu peas ideaalsed stsenaariumid nagu väljakule, et me pidime alati nagu natukene kohandama ja ma arvan nagu, et ka nagu see tulemus nagu, mis nädal aega veel oli nagu, et me olime esimesed, see ei ole juhuslik nagu, et siin jah, paljud nagu diskuteerivad, et võib-olla mängupildi olnud see või midagi veel, aga lõpuks nagu ka peas meil oli selleks hooajaks kindlasti fookus tulemusele, mitte sellele, et me mängime ilusat jalgpalli või midagi teeme sellist nagu ekstraordinaarset, vaid pigem esimesel kohal alati oli see võidu teema ja üritada siis Paidele tuua seda esimest meistritiitli. Kui me nüüd räägime, sel hooajal ilmselt seda, nagu sa välja tõid eri põhjustel peaaegu ei olnud üldse, et oleks väljakul sa näinud seda, mida sa nagu ideaalis tahad näha, probleeme oli palju, kas eelmisel hooajal oli selliseid hetki, oli selliseid mänge? Ma ei ütleks, ma arvan, et eelmine hooaeg üldse meil, mitte terve hooaeg või pool hooaega, kus me tulime, meil õnnestus nagu mängitada oma parimat koosseisu ja meil õnnestus ka nagu näidata väga ilusat jalgpalli, mis oli ka tulemusele orienteeritud ja mis tõi ka tulemust, et minu arust jah, paar ebaõnnestumist nagu juhtus siis, kui meil korraga kõik keskkaitsjad olid väljas, et siis me pidime seal lappima natukene selle tagaliini, aga üldiselt ma olen väga rahul viimase poole aastaga
enne seda hooaega, mis tööd me tegime ja tegelikult nagu mängijad ka nautisid seda jalgpalli. See, ütleme, hooaeg pre-season, ehk siis nagu talvel kõik mängud, mis me mängisime, tegelikult näitasid ka, et kõik sujub ja kõik meil nagu on väga, väga mõnusad nagu niimoodi nagu paigaldatud ja sätistatud, et ma ei näinud ühtegi probleemi, et meil hooaeg hakkab tekkima. Aga see esimene mäng Pärnuga, ma arvan, võib-olla see natukene lõi meid rivist välja, et ootamatult kaotasime, kuigi juhtisime 2-0 ja seda nagu ma siiamaani ei saa endale nagu seletada, mis seal juhtus, et mingi anomaalia, et peale seda näiteks Pärnu ei võitnud, ma ei tea, palju mängu, mitu mängu seal järjest nagu, et mingi eufooria neil tekkinud, nagu nad võitsid meid, aga tegelikult ka sellest me kuidagi nagu tulime välja ja tulemuse poole pealt nagu kõik läks paremaks ja näiteks Nõmme United, Tammeka mängud, tegelikult me näitasime seal väga, väga head hood ja peale seda ka me võitsime ka Nõmme Kaljud ka minu arust nagu ka taktikaliselt me mängisime üle selles meeskonnas ja oli kõik hästi ja siis järsku midagi tekkinud nagu, mis võib-olla on ka seotud nagu väsimusega, hästi palju mänge oli ja me ei suutnud nagu võib-olla piisavalt hästi roteerida. Siin võib-olla on minu probleem, et ma ei leidnud võib-olla need õiged mängijad, keda nagu siis panna nendeks nagu mängudeks, et tulemus teha. Kuigi tulemus oli alati nagu mõlemas mängus meie poolt nagu, et mõlemas me juhtisime, aga siis andsime ära punktid nagu. Et jah, et selline case on. Ühesõnaga, mingisuguseid selliseid, nimetame neid, ma ei tea, kriisikoosolekuteks tavaliselt armastatakse nimetada neid, kui juhtkond ja treener maha istuvad ja arutavad, mis tehad. Selliseid asju sinu ajal Paides ei olnud? See hooaeg ei, eelmine hooaeg meil oli 2 tükki, aga pigem see ei olnud nagu, no me ei saa nimetada seda kriisiks, et minu suhtes või meeskonna suhtes, pigem see oli sellised nagu tõsisemad koosolekud, kus me arutasime, kuidas me veel saame meistriks tulla. Tegelikult meil oli see võimalus ja seal me natukene käisime mõned teemad läbi, mis presidendile meeldivad, mis ei meeldi, seletasime. Pigem see oli nagu eelmise aasta teemad. Aga selles hooajas nagu kordagi me ei ole istunud nagu rääkinud, mis on see probleem, et sellepärast võib-olla oligi nagu väike šokk nagu see vallandamine, et me kordagi, meil ei olnud nagu mingid koosolekud, kus klubi või siis ka spordidirektor nagu ütlevad midagi negatiivselt või pigem oli kõik positiivne ja ma arvan, et see positiivsus võis ka tekkida sellepärast, et me oleme esimesel kohal. Aga ma arvan, see ei ole õiglane siis vallandamine, kui enne te ei ole nagu sellest rääkinud, et kui me nädal aega olime esimesed, siis kellelgi ei olnud mingi probleemid või isegi kui olid, miks me siis ei lahendanud neid, aga siis järsku tekivad, et siis see on rohkem küsimus klubile ja kuidas nad nägid seda, et mina olin aus, nagu tegin oma tööd maksimaalselt hästi, nii kui sain ja mul nagu sees ei kripelda mitte midagi, et ma jäi midagi tegemata peale seda, et võib-olla lihtsalt nagu oli natukene aega rohkem vaja selleks, et tuua seda, mida neil oli vaja. Mulle tundub nagu kõrvaltvaatajana, et Paide suhtes on tekkinud päris paljudel inimestel nagu mingi selline, nimetame seda teatavaks nagu nõudlikkuseks. Et Paidel on ambitsiooni, neil on vahendeid, neil on mängijaid, paljuski mulle tundub ka on asi selles, et inimestel on natuke kõrini lihtsalt sellest, et on Flora ja Levadia ja Flora, tahetakse kedagi uut ja kui siis Paide seda ei suuda sellest tiitlimängu jälle sekkuda, siis natukene nagu pahandatakse kuidagi või ollakse nagu eriti kriitilised. Et kas sa tunned, ma ei tea, palju see väline müra nagu üldse sinuni peatreenerina selle, ütleme peaaegu aasta jooksul jõudis, kui palju sa mingit sellist hoiakut tunnetasid? Ma arvan, et eelmine hooaeg kindlasti mitte, aga selle hooajal, nagu ma olen sinuga 100% nõus, kõik just praegu, mida sa nimetasid, ma ka lugesin, vaatasin erinevad podcasti alates teist, lõpetades Kuulbetiga ja mul oli alati nagu ka endal küsimus, et miks siis nagu ühiskond nagu vaatab meid, nagu me oleks siin 10 aastat järjest meistriks tulnud ja nüüd järsku meil ei tule midagi välja. Et tegelikult nagu Paidel nagu läbi terve ajaloo ei olnud kordagi võimalust nagu meistriks tulla, et nad olid kogu aeg nagu nii kaugel. Eelmine aasta oli rekordaasta punktide nagu mõistes ja see aasta tegelikult kõik minu hinnangul on hästi veel tabelis ja me liikusime nagu õiges suunas, aga kuidagi nagu rahvas alati nagu tahtis meilt, et me võidame kõik 4-5-0 ja me ei eksi ja ma ei tea, mida me iganes teeme, aga ma ei tea, see on väga subjektiivne, minu arust arvamus oli nagu sotsiumist nagu, et kõik nagu kuidagi ülehindasid meid
ja ma ei tea, kus see tekkinud või mis mängijad, võib-olla seesama, et Cabral tuli maailmameister, see hakkas tekkima kellelgi mingit eufooriat, aga minu arust, kui vaadata praegu seda liigat see aasta, sest paljud räägivad, et ta on nagu nõrgem või siis mõnedel on see arvamus, et paljud meeskonnad halvasti alustasid, aga tegelikult point on selles, mis mina isiklikult näen, on see, et just vastupidi nagu, et need alumised meeskonnad läksid tugevamaks, stabiilsemaks ja nad võidavad hästi palju punkte kõigedelt ja nüüd ei saa minna ükski mäng nagu mängida niimoodi, et sa oled 100% favoriit nagu ja sõidad lihtsalt teistest üle, nagu sa pead kõigiga arvestama, kindlasti sul on Paide näol näiteks või siis Levadia, Nõmme, Flora näol on alati, sa peadki olema domineeriv meeskond ja kui sa tahad veel ka titlile mängida, sa pead olema veenev ja sa pead domineeriv olema. Aga ma ütlen ausalt, et see aasta, see ei ole nii lihtne nagu varasemalt ma olen seda nagu näinud ja isegi kui me Levadias nagu töötasime, see oli palju lihtsam nagu teha, et see aasta sa pead arvestama teistega ja sa pead nagu vastavalt sellele siis nagu mängima. Ja minu arust nagu need tulemused jällegi näitasid, et me suudame tulemusele mängida ja lihtsalt nagu, et mõned pisidetailid, nagu me pidime olema lihtsalt kannatlikumad. Et siin jah, et minu arust nagu liiga läks tugevamaks kindlasti ja see on üks faktoriteks, miks võib-olla teised arvasid, et Paide peab siis nagu sõitma teistest üle, nagu et vanasti ju Kuressaare tegelikult ei suudaks nendega hakkama või midagi sellist. Et ma ei ole sellega päris nõus ja mul on nagu väga kahju, et see ühiskond nagu tekkinud sellest mulje, et Paide see aasta peab olema nagu selline favoriit nagu, et võidab 30 punktiga. Et minu arust see oli nagu kuidagi üle punnitatud see arvamus ja ma ei ole sellega üldse nõus, et nagu ma siin ühes kommentaaris ka ütlesin, et me ei ole kahjuks nagu Barcelona, kes tuleb siia mängima nagu, et me mängime La Ligat iga päev ja tuleme mängima Kurega niimoodi, et võidame need lihtsalt ja tegelikult peale meie mängu ka nendega oli näha, et nad annavad kõigile võitlus ja võidavad neid punkte ja et ma arvan nagu, et aeg edasi võib-olla ühiskond hakkaks aru saama, et see liiga muutunud ja võib-olla siis nõudmised ei oleks juba sellised radikaalsed. Aga ma olen ka kindlasti nõus, et nagu Paide peaks nagu võitma need mänge nagu palju suurema dominatsiooniga. Kindlamalt. Et, aga see oli jällegi nagu me võime siin öelda nagu, et see esimene ring, kunstmurud ja kõik see nagu läheb paremaks, et kui läheme suurtematele väljakutele ja nii edasi, et muru peale läheb see kõik paremaks ja ma arvan, see kokkumäng läheks ka paremaks, et nüüd need Brasiilia poisid tulid tagasi, meil oleks rohkem aega neid valmistada ja nii edasi. Et lõpuks nagu, et ma arvan jah, et ühiskond nagu pani survet Paidele ja võib-olla seesama nagu surve Paidele võib-olla tõigi seda nagu otsust, et mind valandati nagu. Aga ma arvan, kui siin nagu natukene sügavamale kaevata, siis ei olnud mitte midagi utoopilist ja tegelikult nagu meil lihtsalt oli vaja võib-olla veel 6 aega ja oleks kõik väga ideaalne. Hüppame korraks tagasi sellesse aega, kui sa Paidesse tulid, et ka tegelikult, sul ei ole karjääris seda ju väga palju olnud või üldse olnud, et sa tuled poole hooaja pealt, Šamorinis oli natuke teistmoodi, eks ole, ikkagi kõik see sinna minek. Tuled, põhimõtteliselt kohe on järgmine mäng, sa pead kuidagi meeskonna saama endaga ühele lainele. Mis su nipid on selle jaoks? No, seal ei ole palju nippe kui lihtsalt energia, nagu, et sa pead kohe nagu kehestama ennast ja pigem nagu annad mängijatele midagi sellist, mida nad juba oskavad. Et pigem siin, kui Paidesse tulime, me teadsime mängijad nii palju, et me teadsime nende tugevusi ja siis hakkasime nende pealt mängima. Et me andsime neile seda, mida neile meeldib ja iga inimene oma lihtsalt iseloomu poolest on selline, et kui sa teed temale pai ja annad kommi, siis ta on meelitatud nagu, ja ta tahab nagu kõike anda ja põhimõtteliselt nagu see oligi nagu meie esimene, ütleme, laine, et me tulime, me panime mängijad nende positsioonidele, kus nad kogu aeg mänginud ja andsime neile nendest rollidest täpselt seda vabadust, mida nad oskavad teha ja üritasime siis peita nagu neid probleemseid kohti nagu, et pigem see oli nagu primaarne nagu, et kohe anda mängijatele jalgpallist rõõmu tunda, sest meil oli tagasiside, et mängijad on kurnatud, et nad natukene väsinud mingitest asjadest ja me lihtsalt proovisime siis selle energiat nagu natukene taastada neilt. Et see oli põhiline. Kui mõtleme Šamorinis, siis põhimõtteliselt nagu seal oli lihtsam noor meeskond, sa lihtsalt nagu paned väga kõrged standardid neile, teed väga palju lisatööd ja läbi seda sa võidad nende siis armastust. Kuna sa seda Šamorini mainisid, ma lähen siit edasi selle peale, mida ma tegelikult tahtsin ka väga küsida või uurida, et sa oled töötanud, eks ole, sa oled töötanud väga erinevates kohtades, Eesti tippklubides, nüüd Levadias, Paides, aga ka noortega töötanud ka abitreenerina, et abitreeneri roll võib-olla ühtepidi näeb seda ette ja kui sa noortega töötad, siis ka seda, et sa oled see, kes annab palju infot
just eriti noortega töötades, neile tuleb anda rohkem. Paides palju kogenud mängijaid, võib-olla, kes tahavad nagu infot natukene vähem, kui kerge või raske sinu jaoks on olnud seda tasakaalu saada? No ütleme ausalt, et jällegi, kui me tulime, võib-olla infot pidime rohkem andma ja tegelikult selles hooajas me tegime ka järeldusi ja me kuulasime mängijad, kuulasime nende tagasisidet ja informatsiooni pigem oli ainult enda mängu kohta ja minimaalselt individuaalselt rääkisime nagu, just nagu mõtlen nagu, et see informatsiooni siis andmebaas oli nagu palju väiksem, kui ta oli eelnevalt nagu. Ja mis puudutab nagu mingit nagu ekstra tööd nagu ka, seda vähendasime hästi palju nagu, kuna sa ütlesid, et meil oli hästi, või siiamaani on hästi palju seal Paides kogenud mängijad, et tegelikult neil on rohkem vaja seda värskendust ja siis hoida neid lihtsalt selles seisundis, et nad on füüsiliselt ja mentaalselt nagu valmis mängima nagu iga nädal. Ja see oligi see sama nagu kõige suurem muudatus nagu vastavalt eelmisele aastale ja et me ei tahtnud siin üle pingutada ja üritasime nagu lihtsalt nagu valmistada need mänguks niimoodi, et nad tunnevad nagu rõõmu jalgpallist. See on võib-olla nüüd jälle üks asi, mis paistab kõrvalt ühtemoodi ja võistkonna seest teistmoodi, aga mul on hea võimalus küsida, et kuidas see paistab võistkonna seest. Ütleme, sa oled Levadias olnud, kus me teame Viktor Levada aeg-ajalt ikka asturiietusruumist läbi. Paide puhul kõrvalt nii mõnigi on kritiseerinud seda, et spordidirektor tuleb riietusruumi, räägib. Kui kerge või raske on sul peatreenerina, kas see mõjutab, kui tunned sa, et see mõjutab kuidagi sinu autoriteeti, häirib see sind, on see okei, on see asi, millega sa oled harjunud, kuidas sinu vaatepunktist selle poolega on? Ma olen pigem selline inimene, kes adapteerib, nagu, et kui see on üks osa, nagu, mis on spordidirektor nagu tahab teha, siis me peame seda aktsepteerima, kuna ta on nagu spordidirektor ikkagi nagu, aga mul oli Gerdiga ka jutt nagu, kus ma rääkisin temale, et võib-olla nagu ma näen asju nagu teistmoodi nagu, et ma ei näe nagu, et ta peab niimoodi alati sekkuma. Võttes seal tekib ju see ka, eks ole, et võib-olla tema näeb asju ühtemoodi, sina teistmoodi ja siis tekib küsimus, et kumba peaks kuulama, sest et mõlemad tunduvad nagu olulised. Meil oli nagu paar korda nagu ja erinevad nagu mõtted, nagu, mis me jagame mängijatele ja siis me üritasime nagu seda siis nagu ütleme, likvideerida, et nagu sellest asja enam ei juhtuks nagu, aga üldiselt jällegi nagu Gert on täiskasvanu inimene ja ma ei saa temale keeldada palju asju nagu, et ta näeb neid niimoodi, järelikult ta siis nagu võtab ka vastutus nagu pärast nagu oma teode eest nagu. Et kui Viktor Levada tahab tulla, no ta ju omanik, ta maksab raha, ta võib tulla nagu, ega ka sa ei tohi temale öelda nagu, et ei, sa ei tee seda nagu, sest lõpuks see on tema klubi, aga lihtsalt sa pead alati diskuteerima inimestega ja sa pead nagu väljendama neile oma arvamus nagu, et kas sa arvad, et see on õige või vale või kuidas nagu teismoodi võiks käituda. Ja siis vastavalt sellele nagu, mis tüüpi inimesed nad on, nad teevad oma järeldusi ja siis nad proovivad ennast muuta nagu. Aga lõpuks nagu sa ei saa nagu keelata nagu ütleme nagu sama Veikule või Viktorile nagu sisenemist nagu. Põhimõtteliselt nagu see on konflikt ja põhimõtteliselt see on selline nagu ütleme fakt, et kui midagi läheb valesti, siis ta kasutab seda pärast nagu nii sinu vastu nagu. Et ma arvan, et sa pead olema paindlik ja sa pead lihtsalt nagu avaldama oma arvamust nagu. Kui sulle see ei meeldi ja sa ei räägi sellest, see on juba halb. Et siis nagu sa ei ole nagu endale aus päris nagu. Aga tegelikult meil oli diskussioon ja kui Gert tahtis edasi nagu sekkuda, siis lihtsalt nagu me üritasime niimoodi, et ma ka nagu teadlik sellest. Nagu. Saite nagu selles mõttes lõpuks ühele lainele selles osas, et ta vähemalt nagu eri infot ei edastanud ja sobis see nagu mõlemale? Pigem jah, et peale seda ma ei ole näinud, et nagu Gert hakkaks nagu jagama infot mängijatele taktikaliselt või midagi sellist, aga üldiselt ma arvan nagu, et see ei olnud nagu midagi kriminaalset. Kindlasti ma tean, et mängijatele mõnedele see ei meeldinud ja nad olid selle vastu, aga lõpuks nagu me ei saa selle taga nüüd nagu pugeda, et nüüd järsku nagu mängid ju ka tegelikult homo sapiensid, nad saavad aru nagu, mis asjad toimivad nagu, et kui me võtame igat nagu detaili ja hakkame nagu kirjutama, et see nagu aitab meid nagu paremini mängima, siis no ma arvan nagu lõpuks sa leiad alati nagu põhjust, miks sulle midagi ei meeldinud, siis ma ei tea, väljagi ei ole kastetud tugev tuul, ma ei tea, vastane sülitas midagi sulle või kohtunik tegi valet otsus nagu, tegelikult need faktorid nagu on nii palju, aga kui sa oled nagu tark inimene ja suudad nagu analüüsida, siis sa panedki filtrit nagu ja täitsa filtreerid seda infot nagu, mis sulle vajalik nagu, et lõpuks nagu see oli ka minu sõnum mängijatele lõpuks, et okei, nagu infot palju tuleb nagu, aga te peate siis nagu usaldama mind, et te peate nagu minu sõnu nagu väljakule siis panema maksma nagu. Ja lõpuks, kui midagi ei toimi, siis on minu vastutus nagu. Ja niimoodi me leppisime kokku. Paide tingimustest on väga palju räägitud.
räägime siin, ütleme, hallist, väljakutest, kõigest sellest, räägime ka sellest, et sa saad endale tuua abilisi eri valdkondadesse. Selles osas võib öelda, et sa said kõik, mida sa tahtsid. Ma tean, treenerid ütlevad alati, kui seda küsid, et ühte abitreenerit tahaks kindlasti veel, nagu, aga suures plaanis sellega oli hästi. 100%, mis puudutab staffi, siis ma arvan, meil oli väga professionaalne staff. Kindlasti me pidime tegema mõned muudatused seal talvel, et mõned inimesed lahkusid, kes olid pikalt nagu tööd Paides, aga see on nagu üks osa protsessist, nagu, et esiteks on mõned võib-olla eelarvega seotud asjad, verevahetus ja nii edasi, nagu, et uued ideed tulevad sisse. Aga üldiselt nagu minu arust nagu see staff, kes töötas Paides minuga, need olid nagu väga professionaalsed ja tegelikult nagu rohkemat on suht raske nagu küsida. Et nagu sa ütlesid, kindlasti sa võid öelda, et mul oleks vaja veel üht, ma ei tea, fitness-treenerit, massööri, ma ei tea, kedagi veel, aga ma arvan nagu see, kuidas nagu Paide nagu just nagu klubina eksisteerib või siis nagu toimetab, see on Eesti mõistes tipptaseme. Tallinna-Paide vahet sõitmist ikkagi selle aasta jooksul tuli päris palju, kuidas sa sellega harjusid. Tegelikult ma hakkasin mõtlema, et sa Slovakkias olles ju ka oli see, et te ei mänginud samas linnas tegelikult. Slovakkias oli natuke teistmoodi, eks ole. Ja seal teistmoodi, põhimõtteliselt nagu see Šamarini ja Dunajska Streda vahe oli 30 kilomeetrit, isegi vähem, 15 kilomeetrit, ehk siis see nagu sõit oli väike ja see oli ainult mängupäevadel. Et põhimõtteliselt nagu 10 minutit autoga ja sa oled koha. Aga treenisime kogu aeg Dunajskas ja terve nagu meeskond elaski seal Dunajskas, et selles mõttes, et seal ei olnud palju sõitmist, nagu seal mul oli rattaga 5 minutit nagu tulla. Aga mis puudutab Paided, kindlasti see mõjutab ja see mõjutab nii füüsiliselt kui ka psühholoogiliselt, nagu, et kui ma tulin Paidesse, võib-olla esimene kuu oli selline nagu jällegi romantiline, et ei tundnud mitte midagi, aga pärast ikka sa hakkad tundma neid natukene väsimust rohkem kui tavaliselt, et siin lõpuni ja et see hooaeg meil pandi juba reeglid, et kõik toimub Paides, et kui eelmine aasta me saatsime veel Tallinnas teha trenne, koosolekuid, siis sellest aastast kõik nagu kuulis Paidesse, mis on ühelt poolt väga hea, aga teiselt poolt meil ikka nagu tekkis kaks sellist nagu meeskonnas sees nagu kaks laagrit, nagu ühed need nagu välismaalased plus mõned eestlased, kes elavad Paides ja need, kes peavad iga päev käima ja siis lõpuks ma arvan ikka see mõjutab 100%, see mõjutab 100% seda nagu meeskonna kliimat natukene ja iseloomu, aga ma jällegi ei tahaks nagu öelda, et see on takistus selleks, et saavutada oma eesmärke. Lõpuks igaüks lihtsalt peab mõtlema nagu rohkem taastumisest, rohkem sellest logistikast, kuidas ta tuleb sinna ja lõpuks keegi ei keela sul Paidesse kolima. Aga nagu me otsustasime, et see nagu me peame tegema seda sammu, et me kolime Paidesse ja lihtsalt sa peadki ennast ümber programmeerima peas, et see on fakt ja sa võtadki seda nagu vastu. Aga kui lihtsalt nagu ausalt rääkida, kindlasti see mõjuefekt, isegi mul näiteks, et ma tunnen, et selle nagu aastaga selg nagu läks halvemaks. ja et ma ei tegele selle seljaga, nagu ma võiksin ju trenne teha ja nii edasi, aga üldiselt mõju on. Ikka mõjutas. Ja mõjutas ja psühholoogiliselt ka nagu, et ei ole lihtne iga hommik ärgata ja siis 110 kilomeetrit panna sinna ja siis 110 tagasi. Kuna sa mainisid ka Daniel Cabrali ise, siis kui hea mees ta ikkagi on? Sest et sina nägid teda ju igapäevatrennides kogu aeg. Ma ütlen nagu see, mis ma nägin Wisecoudis, et siis kui ma teda nagu skautisin, et see Cabral, kes täna on, see on, ma arvan, mingi 60% selles, nagu, mis on tegelikult tema potentsiaal. Et ma arvan, et ta jällegi nagu ajaga läheb paremaks, see on 100% ja juba see, mis ta andis Paidele see aasta, see on märgatav ja see on väga oluline. Ma arvan, ta on üks inimestest meeskonnas, kes on reaalne liider ja kes on reaalne kapteni kuju nagu, et ma väga tahaks nagu loota, et meeskond seda aksepteerib nagu ja annab seda võimalust temale siis särada seal, et ta on natukene teist tüüpi mängija, kellega teistmoodi peab nagu suhtlema, aga ta on väga, väga kõva mängumees. Kindlasti ta on omad miinused, kellel ei ole, aga kui võtta nagu tervikuna, siis ta on väga, väga soliidne mängumees ja ma olen väga nagu rahul sellega, et me tõime teda. Tarmo Kink, mees, keda sa tead hästi, nüüd on peatreener. Oled seda ka rääkinud ka juba või praegu ei ole te veel? Ma olen helistunud temale kohe samal päeval, kus ma sain teada infot, et meie kohad vahetuvad. No mitte meie kohad vahetuvad, muutuvad.
et Tarmo, et selleks ajaks tal ei olnud mingisugust nagu vastused, et tal oli ka see nagu kõik uus ja eile käisin Paides korra, ütlesin nagu meeskonnaga hüvasti ja üritasin Tarmoga natukene toetada teda ja näha on, et kindlasti see on uus roll temale, uus väljakutse, aga ma arvan, ta on selleks või siis ta on sellest unistanud 100%, nagu siin ei ole midagi salata, nagu kindlasti ta, nad räägivad, iga abitreener tahab lõpuks olla peatreener üks päev. Ja ma arvan, see on talle hea väljakutse, kuidas ta saab hakkama seal, see juba elu näitab, et kogemus talle kahjuks ei ole nagu mingil levelil, et ei lastega, ei täiskasvanutega olla peatreener, see on täiesti uus väljakutse. Aga ma arvan, kui mõelda väga sügavalt, siis Tarmo Kingil on rohkem potentsiaali saada heaks peatreeneriks kui väga heaks assistendiks. Et ma arvan, nagu, kui mõelda nagu tema oskustele, mis ta nagu on nii väljakul kui ka väljaspoolt väljakud, siis just nagu seesama, mis tal on sees, see mängumehe tunne või siis seda nagu, ütleme, riidusruumi tunnetamine, see on tal väga heal tasemel, aga ja just seda nagu vajagi nagu peatreeneril. Et ma arvan, et kui tal õnnestub nüüd nagu ennast kehtestada ja tulemust tuua, siis temast võib saada väga hea peatreener. No te tunnete nii kaua, eks ole, Levadia aegadest juba, et kui ta praegu näiteks tal tekib mingi küsimus, ta helistab hea meelega aitad. Ja kindlasti. Ma olen selline inimene, et ma aitan kõiki kolleege nagu, et vahet ei ole, kas see on jällegi Tarmo või keegi seal minevikus mingi treener või isegi keegi töötav treener praegu nagu küsib. Ma olen avatud ja ma alati nagu annan kõik oma teadmised edasi, nagu ma ei hoia neid, mul ei ole midagi salata, et põhimõtteliselt nagu ma suhtlen ju ka Nikita Andreeviga, ma suhtlen Roman Kožukovskiga ja nii edasi, et kõik me vestleme jalgpallis ja kõik me üritame üksteist aidata ja jagada informatsiooni. 38-aastase treeneri kohta tegelikult su CV Eesti treeneri kohta on väga märkimisväärne. 2 tippklubi, sa oled esiliigas viinud klubi selge soosiku, kindla tiitlini, ka omamoodi väljakutse jälle, sa oled välismaal töötanud, sa oled Eesti koondise juures töötanud. Mis su järgmine, ütleme, unistus on treenerina või mingi järgmine väljakutse, mille sa endale võib-olla oled seadnud, mida sa kindlasti tahaksid veel kogeda? Ja, ma tahaks nagu nüüd natukene puhata ja siis proovin minna siis välismaale ja nüüd nagu ainult, et mitte nagu teiste liigadesse või kuidas seda õieti öelda, vaid nagu, et mingi välismaa klubi, kes töötab siis nagu kõrgemal tasemel nagu. Ja minu nagu siis nagu unistus ikka nagu ma siin juba, ma arvan, mõnedes podcastides nagu rääkisin, et jõuda nii kaugele kui võimalik, et ma ei sea endale nagu mingit piiri näiteks, et poole ekstra klasse näiteks, mis oleks juba nagu, ma arvan, Eesti treeneri mõistes nagu unistuste koht nagu. Aga ma üritan nagu kaugele minna ja ronin sellest nagu trepist üles alati ja ma hindan oma oskusi ja ma usun endasse ja ma tean kindlasti, et ma suudaks nagu töötada väga kõval tasemel. Kas just nagu peatreener rollis, see on juba aeg näitab, aga mingis rollis kindlasti nagu, et mul on... Ühesõnaga, su jaoks ei ole probleem, kui praegu kuskilt tuleb nagu kutse abitreeneriks? Kindlasti ei ole, sest minu ambitsioon ikka nagu töötada nagu tippjalgpallis nagu, et kui me mõtleme nagu Eesti peale, siis ega me niisama ei ole seal, ütleme, viimastes kohtadel nagu seal UEFA või mis FIFA tabelis. Et see ei ole nagu, ütleme, Eesti on väga hea platvorm, kus nagu startida, see on kindlasti, siin on nii palju võimalusi, aga nagu tahaks, et minna edasi ja roll ei oma praegu nagu suuremat nagu tähtsus, et pigem nagu sul on vaja kogemust ja sul on vaja seda maailmavaadet ja seda tunnetust, nagu mis seal toimub ja seal kindlasti sa saad palju kiiremini õppida, palju rohkem kogemust ja nagu sa mainisid, ma olen suhteliselt nagu noor treener veel, et mul on veel pikk maa minna ja ma tahan lihtsalt õppida ja ma tahan töötada nagu väga heades keskkondades, mis nagu alati arendavad mind nagu, et praegu ongi nagu, et ma üritan nagu järgmist sammu teha välismaale ja kindlasti ma tahaks uskuda, et ma leian seda võimalust. Jalgpallis, nagu öeldud, asjad muutuvad väga kiiresti. Praegu peaks, ütleme, homme mõni Premium-liiga klubi helistama pakkuma peatreeneri kohta. Kaaluksid vähemalt? Sa mõtled Eestist või? Eestist, jah. Ma kaaluksin, aga ma kindlasti ei vastaks enne suve. Hea vastus. Praegu ei ole helistanud keegi veel. Ei ole veel sellised kõnesid saa, sest ütleme... Premium-liigas mitte. Aga oled mõne kõne juba saanud, et mis sa teed, mis sa plaanid? Ma olen ühe inimesega rääkinud, kes pakkus mulle nagu toetust, mis on väga, ma seda hindan väga palju ja ta ütles, et kui mul on nagu abi vaja, siis telefon on siin, nagu helista ja räägime võimalustest.
see teeb kindlasti südame soojaks, et kindlasti, et tegelikult nagu selle ajaga nagu selle 2 päevaga nii palju toetust tulnud nagu, et isegi ei suudaks nagu oodata nagu, et nii palju nagu inimesed tunnevad nagu ütleme, või siis jagavad minuga seda minu saatust ja tahavad nagu abiks olla ja noh, tegelikult on see päris mõnus, et see sama nagu olukord praegu toetab ja mul on nagu pigem nagu väga positiivsed nagu mõtted ja ma olen nagu nii kindel, et see, mis juhtub nagu, ei ole juhuslik nagu, et järelikult, et kui me panime siin uksed kinni, et midagi väga, väga ägedat nagu avaneb. Nagu öeldakse, üks uks sulgub, teine avaneb, usud sellesse? Kindlasti usun, et see on minu motto elus nagu, sest muidu nagu sa jäädki nagu kinni mingitest asjadest ja ei suuda nagu edasi progresseeruda. Aitäh sulle, Voova! Aitäh avamast natukene seda tausta ka, kuidas treener ennast sellises olukorras tunneb. Aitäh teile! Meie üks ühele seekordne saade oli selline, kindlasti järgmised osad on õige pea tulemas, kes siin laua taga siis istub, eks seda siis juba näete. Aitäh vaatamast ja kohtume taas!